Azul fell-awen, ɛeslama-nwen, ssarameɣ la vidéo n wass-agi ad ken-id-taf bxir wa ɛla xir. Akka i tettwalim di la vidéo, seg nexdem ifelfel-agi-nni aqerḥan, ssarameɣ d la recette ara wen-id-iɛeǧben, qqimet did-i. Ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, ad nɛeddi ad nebdu la recette-nneɣ. Dagi ṭṭfeɣ-d ifelfel aqerḥan, ssardeɣ-t, dagi ad s-kkseɣ zzerriɛa-nni, akka i tettwalim di la vidéo. Hatay, ad t-tgezmem akk d amecṭuḥ, akken i tettwalim. Ad nɛeddi ad t-id-neẓḍ, ad s-nernu ticcert. Hatay dagini mi i t-ẓḍiɣ, ur t-ẓeṭṭuwet ara alamma yuɣal d aman. Ilaq ad yeqqim akkagini d les morceaux imecṭuḥen. Hatay dagi ṭṭfeɣ-d lmeqli, xemmeɣ-as dagini zzit. Ad ɛeddiɣ ad d-rreɣ ifelfel-nni ɣer lmeqli. Akken i tettwalim, twalam amek i igzem d amecṭuḥ. Voilà, ur t-txeddmemt ara alamma yuɣal d aman. Dagini ad ɛeddiɣ ad s-tḥekmem i lgaz, ilaq ad iqellu s leɛqel, s leɛqel. Hatay, ḥekmut-as i lgaz, mi twalam dayenni yeqla akkenni, ad s-ternum ciṭuḥ n lmelḥ akked ifelfel azeggaɣ, paprika. Hatay, la recette-agi ur s-rniɣ ara ṭumaṭic i wakken ifelfel-agi ad yeqqim à peu près 15 jours daxel n frigidaire, ulac acu ara t-yaɣen, xaṭer ma ternam-as ṭumaṭic, iǧi ad yismum. Dagi kul ass ad tekksem ayen i teḥwaǧem. Hatay ad terrem i tbellart, ad tesmirem sufella zzit n tzemmurt, ami semmeḍ ad terrem ar ufrigidaire. Daymi s-rniɣ ara ṭumaṭic. Après, ma tebɣam ṭumaṭic, ma ad tekksem ciṭuḥ, gezmut taṭumaṭict i lmeqli ad d-teww, sxelḍut-as ciṭuḥ ifelfel-agi-nni. Mi ifelfel-agi yezmer, nniɣ-d, ad yeqqim 15 n yum daxel ufrigidaire, ulac acu ara t-yaɣen. Hatay à la fin, ad s-rnuɣ ciṭuḥ n zzit n tzemmurt. Voilà, dagi d juste une petite décoration. Hatay, ssarameɣ d la recette i wen-id-iɛeǧben. Ma teɛǧeb-awen-id, partagiwet-tt i wakken ad twalin wiyaḍ. Ad wen-id-iniɣ tanemmirt-nwen ɣef les commentaires-nwen imelḥanen akka am kunwi akked le partage. Ma nekkini ḥemmleɣ-ken aṭas, aṭas. Tanemmirt-nwen. Ma d nekkini ad wen-id-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit ar la vidéo nniḍen ma yebɣa uḥnin. Tanemmirt-nwen imi d-teqqim yid-i armi d taggara la vidéo s tezmert-nwen.